Belai no hai mani kubuk bai sak no totra rawai theikia khoroksa bania khlainai bini mung Nantu Chandra Saha tongthai Bishalgor jangalia amsayo Nantu Chandra Saha ni Bishalgor bazar ni Shishu Niketan school gana wa upahar mungai kaisa stationery ni falnok tongo Srangsalo Bishalgor jangalia amsani Nantu Chandra Saha no mani kubuk bai sak totra rawai theinani chai tokmani no kitingai sapsani bagai ufla kafla chalaikha Nantu Chandra Saha ni nokni borok Nantu Chandra Saha no thuilala liling khlai klaijak mankhino dodro Bishalgor bakhaste sak khamno ko tanangai thangka bini nokni borok phiaba bini sak belai hamya angma bai bono refer khlai rohor jakha Agartala ji bisak khamnogo নান্টু চন্দ্র সাহা নামে একজন জাঙ্গালিয়া বাড়ি তো ওনাকে এনেছে ওনার নেকে মানে গলায় একদম ডিপ ইনজুরি কাট ইনজুরি ছিল সম্ভবত সুইসাইডাল অ্যাটেম্প্ট ছিল তো পেশেন্টের কন্ডিশন খুবই সিরিয়াস ছিল তো আমরা টিএমসি রেফার করেছি phiaba jibi sak khamnogo sogimani yaglo Nantu Chandra Saha no theikia hanai sawi khana rekha sak khamnokni saknani rok paithago nukhungni borok no yafare jakha Nantu Chandra Saha ni mangko thai abo haike thimani bai belai no kha khamlai jaktabok nukhungni borok no khobai Bishalgor hatio bobai baksa joto bania khlainai rok Bishalgor ni simi Asisni Kokthum chini khorang